Цогиги нагью. КигӀан гьитӀинабниги, нилъер эбел-инсул мурадлъун бугеб жоялде хилифлъуге нилъилан нагью гьабун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кутакалда лъималаца эбел-инсуца малъараб жо гьабулареб заман бугоха. КигӀан гьитӀинабниги эбел-инсуца малъараб жоялъе хилифлъуге абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагью гьабуна. Гьединлъидал нилъеца гьезие бокьараб жо тӀадаб жо гӀадин гьабизе ккола. Гьезие рихараб жо хӀарамаб жо гӀадин тезеги ккола. Эбел-инсул мурадалде хилифлъи гьаби гӀадин буго устарасул мурадалде хилифлъи гьабиги. Жеги устарасул адаб цӀуни эбел-инсулалдаса цӀакъго тӀадабги буго. Щай гъоб? Устар нилъ цӀаялдаса хвасарлъизе сабаблъун вугелъул, нилъер эбел-эмен абуни, бищун гӀодосеб даражаялда нилъ кьагӀучӀараб мах гӀадин ратиялъе сабаб гурони гьечӀо. Ракьалда чорокаб дуниялалда нилъ ратиялъе сабаблъун ккарал чагӀи нилъ руго эбел-эмен. Ахираталда, даиман вечный ахираталда нилъ жужахӀалъул цӀаялдаса цӀуниялъе сабаблъун ккарав чи вуго устар. Цинги гъосда рухӀияв эмен абула гъосда. РухӀияв эмен цевесев вукӀуна нилъерго эбел-инсудаса. Устарас нилъ тӀад кьагӀугъизе гьечӀеб маргъал месед гӀадин гьарула. Нилъеца релъедалги къадги чӀечӀого, нилъ хвезегӀан устарасе хъулухъ гьабуниги, гьес нилъеда лъазе гьабураб цохӀо адабалда бащалъуларо абун буго.